Good morning. Ngasigi card ki message haipetang yengminarasi ko. Card ki message ne adagi akhoi ki timing thaba inkhang chathuba matamda karamba pung dana chatpana phagadage haina haitare ko. Hadi ngasagi thaba inkhang chathuba gatang natabida so aina haigre ko mamangda haidi akhoi ga mail gumba thage job ki apply tauge kaina khallaga su ko email gumba oiro natraga mingonda call tawbani khangde amani khangde ko sigi timing se aina hairiba timing se da tawbiyo ko yaraga de ado sida card se ahum di lok thoya ko nungti gi taw dumaina card number 1 card number 2 card number 3 ko 1 khangera 2 khangera natraga 3 khangera ahum sigi manungda ama khanbiro ko ado ngatang mishala khanbira se ko hadi numbers do ai tar 1 2 3 sida gi khwai dagi hek aina mishala khanma tamda hadi 2 do ure meta 3 do ure natraga 1 do ure na ko adu matungda hadi card sigi message se minar se ko hamba 1 khanba mi ko 1 khanba mi gi se sida 10 of 1 sai na hai ko sida 10 of 1 sai akiba gumba thamganu ko ngasi gi oina hairaga de akiba thamba hai taraga di ko adi doubt gumba thambi da ba hai tare ko aina kaino ma hai ge kaina khallaga su ko mingon da ko yaraktradi aina hairoga ai wa manga gadi kaina khanba khotpa dmaina ko haidi isa da dmaina chingna bagumba leigani ko adu do chingna bi gono ko haidi somna kaino ma tauge hairaga di ko haidi adu do haibi ba hai tare ko aduga hakchangi hairaga di ketang pothabiu ko number 2 ko number 2 se queen of cups ana la ang ke yong asigi numit side ko haidi ketang ke na no na mo na hai tare ko adumaina leibiyo ko haidi nupi haiba leite nupa haiba leite ngasi di ketang wakhan nuaina leitho aduga haidi ketang isada su hai tare ko ai goina isada su leina ko haidi ketang self grooming se hai tare ko haidi self grooming se tobiyo ko ngasi goina duga ahum subagi sina the full lena katam lai ko the full se aina ngasi se keno ma tauge haidi inong no pot ama tauge kai khallaga di ko adu tawbi be ai ko haidi somna tauge haina khalliba pot se haidi hobada kai ba kem leite ko adu si sina akoi gi card ki message leire ko card ki message sina sida leire aduga timing ko timing se ayuk ki pung 5 dagina pung 3 ka minute 3 makhai pau hairasne ko adi 3 makhai pau phai ko ayuk ki se pung 5 dagina 3 makhai phu ama adagi ayuk khatang mid morning hairagana pung 13 ga minute 8 dagina 13 ga minute 8 dagina nungdhin gi pung 2 ga minute 13 pau phai ko aduga amuk ngasi gi deep timing se khatang phai talak ta ko aduga amana pung 3 ga minute 46 tagina nungdaw rom gi pung 3 ga minute 46 pau gong phagani ko nungdang atheng bagi de 13 baro gi de hairo gi haidi adu daina thabak tawgada di leitamne tarasu ai hapetang pandi palamage ko nungdang atheng bagi na 13 ga minute 8 daina 12 ga minute 53 pau ba adu hayeng se sago hayeng ngasi se ko sagon sen su oina ko sagon sen se aina mamang da hai ki ba matam da haidi yellow machu setpiyo ko phiron setpa matam da yellow gumba setpiyo ko aduga machu gi na hairo haibado haidi yellow setlo ngasi sina aduga te ke tawba yage haidi lakshmi gumba puja tawbiyo ko piba male na ko ado koklubi gano sigi numit sida ko koklubi gano suba chamba yam ka hena tawbi gano sigi numit sida ngasi se hai tare ko haidi sagon se numit sida haidi sudok cham thokpa yam ka hena tawda ba hai tare ko yumdagi sudok cham thokpa yam ka hena tawga chat khini haibagi belief ni ko